Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was same perełki, więc jeśli macie chwilkę czasu, to zabieram Was do CCC. Znowu doszło dużo nowego obuwia, też doszły inne kolory tych, które Wam wcześniej pokazywałam, więc myślę, że warto naprawdę tutaj zajrzeć. Jeśli macie chwilkę wolnego czasu, to koniecznie zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, róbcie sobie kawkę, herbatkę i lecimy.